Athi thina sathi asifelwa. Yala nomhlabelezisa kujekula njengamathole bononi. That's why umuntu osinzwe ufuneka abe fresh. Ngiyayidawutha into of umuntu osinzwayo afike edaka umphile ingathi uJozi impundu. Basinzwayo ufuneka break. Hallelujah. Ngoba sikhaliswa ngumoya. Sikhohlwa ngumoya washoloka. Sikhohlwa ngumoya ingcwele. Umoya okhonethana namazulu. Hallelujah. Phansi komnqamlezo kokho sihlele. Sihlele phansi komnqamlezo silindile. Silinde ngovuyo nethemba nokholo. Silinde inkosi yethu yamakhosi. Hallelujah. Hallelujah. Izolo simthathile. iBhayibheli ithi ngexesha lenge emnqamlezweni. Ngexesha lenge emnqamlezweni selegqityiwe nokuhlatswa naye selethilo ethi umoya wami ndiyawunikela ezandleni zakho kwilizwi lesixhenxe. Hallelujah. Hallelujah. Abanye bethe ngexesha abethelelwayo basuke bathikwa ngoba akafi. Basuke bathikwa akafi. Bahamba bapheke lunchini. Ithi iBhayibheli abanye babesenza amaqashisho behlala amadayisi befuna ukwabelana ngengubo. Tena yofuneka ngokuna le ngubo sizokwabelwana nayo ngoba kulowo nalowo uyayifuna le ngubo. Kanti ungayifuna ingubo kaJesu. Wonke uyayifuna le ngubo. Kwakuba beqasenza amaqashiso phansi komnqamlezo. Omnye nomnye ufuna le ngubo. Ithi iBhayibheli ke ngokuna le ngubo ufuneka ithathwe ngulowo uzawina kula madayisi. Hallelujah. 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 Ngexesha langaphambili angaqala ubethelela umuntu ngoJesu. Wonke umuntu xa ngabe gwetshwa wayebethelela umnqamlezweni. That's why iBhayibheli sithi babenqangaza besithi masibethele sifuna uBarnabas kodwa uJesu yena makabethelele umnqamlezweni. Hallelujah. Ngexesha langaphambili umuntu xa ebethelela umnqamlezweni ithi iBhayibheli wayesophula imilenze. Wayesophula imilenze athi ogqiba fakwe engcwabeni kodwa yena uJesu akazange uphule imilenze. Ngoba inkosi yethu ufuneka yenze umsebenzi. Izokuphulwa kanjani imilenze? Izokuphulwa kanjani imilenze? Hayibo ayikwazi ukuphula imilenze ngoba ufuneka ihambe iyokwenza umsebenzi. Hallelujah. Ngoba yena hayibo Siyathandaza. Ungahlali unganyabi. Senkonzweni lapho. Senkonzweni yokuhlabelela. Konzwe lokuthandaza, konke ukuhlabelela. Funeka ulibale ngabo konke komhlaba. Ulibale ngengxaki zakho wena, ulibale ngomshado wakho, ulibale ngefamily yakho ephuwa netshabileyo, ulibale ngazo zonke nemoto zakho, ulibale nangemfundo yakho, wazi ukulangazelela izulu. Imoto yakho nenyama imoto yakho nemfundo yakho nemali yakho nobuphuwa bakho nobutsheni bakho azingeni indawo la. Asingeni indawo la. Sizinto ezilungiselelwe inyama kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. Into ekhena lapho ufuneka umoya wakho ulangazelele yena, ufune yena, ufuna uhamba naye, ufuna uhlangana naye. Ngadanga ufana ungene phakathi kwenkonzo yabantu abasingiswayo ngemini ogqibela uhambe ubheke esilokwini. Yaphila emhlabeni futhi kwathi kaloku siyahamba ngosibemthandazweni sizothandaza sakudlala la siyathandaza sifresi kwamanje asaphulwa uyazi ukuthi sakaphulwa ngamilenze kuphulwa ngamilenze funeka sebenze nathi ke ngokunake njengoko sakholwayo kungoko sathethayo so njengoba ithi iBhayibheli njengoko sakholwayo kungoko sathethayo so ukuthetha kwethu emlonyeni wethu funeka uphume ilanga njalo umlilo umlomo wethu funeka uphume umlilo umlomo wethu funeka usebenze ukuthetha kwethu ngoba silapha kule ndawo kanti funeka siyoqabela eAmerica silapha eEastern Cape apha eSouth Africa siyoqabela eGermany siyoqabela kwiAustralia kwiItali siyoqabela nakoma Hong Kong. Incwadi kaLuka chapter number 16 verse number 19. Yes. Ngoba ndaba ithi umzekeliso ngesityebi noLazaro. Wathi umzekelo uJesu ngesityebi noLazaro. uLazaro yengumuntu wayephuma nje ngubrother woMaria. Yes. Verse 19.
19 kwakukho isityebi sithile esasivatha ezimbethe-mbethe sisitya ozimuncumuncu yonke imihla. Uyayibona ngeso sityebi eso yonke imihla siziyolisa ngezinto zalapha emhlabeni sitya uzimbethe-mbethe. Umuntu wakhe umuntu udeka itafile acinga bafama zonke iziphelele, ucinga bafama xa edeka itafile emzini wakhe ucinga bafama unotheyika. Ucinga xa esombatha izinto ezimbethe-mbethe zasecaweni afuke ehunduza eqhayisela abantu efuna ubonwa esitya uzimuncumuncu. Esangweni laso kwakudla ngokusiwa hlwempu lithile. Esangweni leso sityebi kwakudla ngohlwempu kusiwa amahlwempu. Ligama lalingulazaro elalizele zizilonda. Igama lalizele zizilonda. Elo Lazaro wayegcwele zizilonda. Ngoba umuntu kasehlupheka eqala enhliziyweni ukuhlupheka ude nomzimba uqhaqheke. Verse 21 lisoloko linqwenela ukutya nokuba imvuthuluka ewa etafileni yesityebi eso. Bezisiza izinja zikhothe izilonda zalo. Ke kaloku lafa ihlwempu elo wafa ke kule mpingo yalomhlaba waphupha. Lasiwa kuAbraham. Ukhona uAbraham utata wethu thina sonke singamakholwa wemkawo owayekholwa wathenjwa kakhulu nguThixo ngokholo. Wathenjwa kakhulu nguThixo ngokholo ngoba akazange amkhohlise uNkulunkulu. Xa uThixo esithi uAbraham enomntana omnye wathi uThixo mbonikela ngalomntana, wathi uThixo kwathi uAbraham ndiyahamba ndonikela ngalomntana, wathi unyana wakhe iphimvuke ngokutata ngoba siqhela unyuka apho uyonikela uyokwenza endini. But namhlanje imvu abathi uthi kwathi uAbraham uThixo uzozibonela mntana wami. Haleluya. Xa efika sibingelelweni sentabeni wafika wabaza kwesilondaba. Lo ntaba yesibingelelo wafika wabaza. Xa elayita elegqibe ubaza xa ebamba unyana wakhe wambamba unyana wakhe uAbraham wabesele sikhupha isithethe ezomhlaba unyana wakhe ukuba tokumbulala ambeke emlilweni. Wathi uThixo kuAbraham sendikubonile uba inhliziyo yakho le nto ndithethe izawuyenza ngoku. Jonga ngasemva nanso imvu hayibo eyokwenza kwena isibingelelo. iBhayibhile ithi uAbraham wafika wayibona imvu wayithatha wayibenza isibingelelo endaweni yomnyana wakhe. Haleluya. uThixo uyakwazi umvavanya umuntu athi makanikele ngento lena ayithandayo ngoba kunikelwa ngento sele uhluphekele. Nikelwa ngemfama, nikelwa ngento eqhwalelayo, nikelwa ngekhalelayo ukuthi esukekela anganqunulwa ngamilenze. Wayengumnikelo ehlabathini but ke kufuneka ayonikela nabaphansi komhlaba. Haleluya. Amazofika phansi komhlaba eqhwalela. Verse number 22 ke kaloku lafa ihlwempu elo lasiwa kuAbraham zizithunywa zezulu. Safa ke nesityebi sangcwatywa. Wasiwa kuAbraham izana lomntana thandazwa. wasi lafa ke ihlwempu lathathwa zizithunywa zezulu sathi sasiwa kuAbraham walala esifubeni sikaAbraham. Abraham sele khona. Haleluya. Jongake ngela xesha uzawucima zozithule xa zigcine uzawucina zoyithuka ayinogcina ibe yi-one. Jongake khawuleza qumeleya ngejasi yakho please. Bayakhila lembi icala elimnyama nali icala elimnyama. iBhayibhile ithi ke ngoku nake apha kwelicala kwakukho abantu ababefile bengakholwa bengamakholwa bengakholwa ngexesha likaNowa. Haleluya. Apha kwelicala eliya kwakukho abantu ababefile bekholwa. uAbraham wayekwelicala njengoba nimbona nabo kwelicala siyafana nabazalwane. Ngokunake isityebi sona singapha yakwelacala. iBhayibhile iqhubekeka.
verse number 22 sathi sikwelabafileyo sathi sitshela usilapha kwelabafileyo saphakamisa amehlo aso umnyama kwelabafileyo uYobi uthi kangaba elithetha utakubonakali nomuntu ngendlela kumnyama ngawo ukulobela abafileyo bathi saphakamisa amehlo sajonga kwelacala ngoba iparadise kunye nehadesi zazimelene kanje kwakumhlophe ngapha kukhutshwe light encinci ilight encinci kwecala kumnyama kasiphosa amahlo isitshebe safika uLazaro ehleli esifubeni sikaAbraham sithe sikwelabafileyo saphakamisa amehlo aso sisentuthumbeni kuyathuthuzela apho sathi sisentuthumbeni lendawo emnyama kwelabafileyo sawaphakamisa amehlo sambona uAbraham ekude uLazaro enaye hayibo sabona uAbraham epha la ndawo light leyo but noLazaro wayepha esifubeni samemeza ke sathi bawa Abraham phathu Abraham denzele inceba uthume uLazaro denzele inceba uthume uLazaro lo besitsha eFrandini kwami esikilweni esilahlayo neka uthume uLazaro lo besitsha eFrandini kwami ekhothwa zizinja ndingafuna ukungenisa endlini ngoba uyanuka ngeke umthumele siso ngokuna esimnidayo uLazaro sisitshele yo bawa Abraham denzele inceba uthume uLazaro ukuba athi nkxu incam yomnwe wakhe emanzini athi nkxu jonga incam yomnwe wakhe emanzini ngoba aphozise ulwimi lwami kuba ndiyathuthunjelwa kweli daba akawoyanga umzimba kodwa ibuhlungu ilwimi ne ilwimi oba ingathi xa inofika apha elwimini lento ingathi xa inofika apha elwimini kungavela umzimba wokuphila ngoba uyathuthunjela ikhona intuthuko esibheka kuyo yes verse 25 yeah kodwa uAbraham wathi nyana khumbula ukuba wena ebomini bakho awufumana izinto ezimnandi uLazaro yena efumana ezimbi ngoku yena uyathuthuzelwa apha hayibo sona siyathuthuzelwa yena uyathuthuzelwa kanti wena uyathuthunjelwa yes kodwa ke ngaphandle kwalento yonke phakathi kwethu nani kuthiwe zinzi umsanza omkhulu phakathi kwethu nani kuthiwe zinzi umsanza omkhulu akakwazi even uLazaro uphumela aye kuni hayibo kunzima uphuma emfundisweni ubheke esonweni ngeke kulula kuye kanti siya understand ngoba kusuke ngekazaliswa ngamandla kaMncane engakabhabhathiswa ngoba ilulanga lonto uphuma emfundisweni ubheke esonweni ngoba kunomsanza idonga lidilikile hayibo idonga xa ngaba wena jonga xa ngaba wena uphuma kwekhaya usiya kwelakaya suke udilikelwe idonga ebelibambe wena idonga lesono but bembo xa lidilikile ukwekhaya awukwazi ke ngokuphinde nokusathana kakhulu akakwazi ke wena uphinde uyodilisa udizele ngapha haleluya haleluya ukuze abathanda ukuwela besuka apha besiya kuni bangabi nakho nokuthi abalapho kuni bangabi nakuwelela kuthi kunjalo bayathi bangabanzi kunjalo ekade kunjalo ingekafika usethu ekade kunjalo bemelene aba babizwa kuba sizinyanya behleli babethuthunjela uthi uYobi bayakhala imini nosuku bayakha nyanga injalo inyanga bayakhala imini nosuku bayathuthunjela uthi qiza amazinyo
Njengoba sithi uprofeti uIsaya uthi bayabethana. Unempethu abaphila nayo. Abalungele lo impethu. Banombono wena xa ubona impethu zingena kwakho uthi hayi ngoba ndiloyiwe uthathe idum okanye uthathe lo mshaya. Phaya akuhoywa naloo nto noba impethu ngakubamba utshe ubeza phaya ziyaluma. Impethu. Akudlalwa abazalwane. Imfundiso ayidlali. Ayizali idlali into eyenziwe nguJesu. Kwakuphaya ke ngokulandana. Kwakuphaya kangawo yiza. Verse 27 sathi ke isityebi ndiyakubongoza ke ngoko bawo ukuba umthume emzini kabawo. Kukhona abantu abathi hayi ngokuna lapha ndidlulisela apha emhlabeni zawuthinto zasemhlabeni kodwa xa befika ngapha bathandaza bawuthandaza sebemkhile kwecala akuhoyanga umthandazo wakho ngapha. Thandaza ncane isityebi sathandaza sancane ityebi asifika kuba ndinabantakwethu abahlanu nabantakwethu abayi-5 makabakhononondise ukuze bangathi nabo beze kule ndawo yentuthumbo. isityebi sifuna usindisa obrada bazo ngoba ngona siyayibona into yokuba le ndawo sinobhuti baso isityebi isiyeqonda into yoba yeyi leli ndawo oko abantwana bakadala mabangezi kule ndawo mabangezi kule ndawo ngoba imphileni indawo kubi baphaya abazalwane kubi akumnandanga kule ndawo. Kodwa uAbraham wathi kuso banomthetho kaMoses neencwadi zabashumayeli bamandulo mabeve zona. Hayi suka kwiGenesis yokuncwadi kaMalaki uphethe umthetho bawuphethe umthetho kaMoses. Suka kwincwadi kaGenesis yokuthi kaMalaki bawuphethe umthetho kaMoses. Mabavele lo mthetho mabamamele lo mthetho kaThixo. Verse 30 sathi ke sona hayi bawo Abraham ukuba kuthe kwaYakubo ovela kwabafileyo boguquka. Wathi kuso ukuba bathe ababeva oMoses nabashumayeli abayikoyiseka nokuba kuthe kwavuka bani kwabafileyo. Awusoze ufe noba ungavuka umuntu kwabafileyo. Soze ufe bawuvaka bentendini. Soze noma ungavuka bani. Ncwadi kaBase-Efesu. Yes, Chapter number 4 verse number 7. soze ufe noma ungathiwa kunako umuntu uvuka kwabafileyo akuxelele izinto zelabafileyo. Ngoba alifa namagqwirha ngexesha selinxelela into yokubana thina singendisuka kwaSathane besebenzela uSathane ndimsebenzela kanje ifemeli yam ndiyibulele ndayigqiba. Abefundisi siyababulala bangashumayeli ngesono bangashumayeli ngesihoko bashumayele ngezinto zemoto. Kuthiwa ama-devil worship anibeva. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngoba ungaclever kangakanani uqeqeshwe ube yiprofesa ukanye ubaleke ukuthi uyofika enyangeni ngenxa yemfundo yakho. Soze umfe uzawuhamba nalo mfundo wakho lo mfundo yakho uzotyupha naye eqhibini lomlilo. Bible unathamsana umuntu efundile ethola izindaba eziningi athi uYesu yamamxela. Unathamsana lo nto ngoba imfundo education izolimaza indaba kaNkulunkulu but izoyinceda inyama. That's why apha enkonzweni sisithi makabaleke umntana bheke esikolweni ayofunda ngoba ingqondo yakhe nenyama yakhe izawuphelela esihokweni. Ngoba uzaba stranded okanye abe njani uzawuphila mfiliba athi bhekele ndimke emhlabeni ngoba ndiyatyiwa yindlala angamboni uYesu. Ezo zinto ezo zenza abantu
teacher abafundileyo sibamfanekisileyo ayizange umfanekisa i-education but ngumuntu othi umfanekiswa nguSathane lakho umzekelo lena kuthi intoni le lapha efonini i-technology ayizange umfanekisa but bakhuphe emfundisweni Sathane ungenelele kwi-education wangenelela ngokwi-technology nethamsanqa umuntu othathwe i-degree zakhe amlahlangane noJesu ngoba uJesu phansi uphuwa uJesu but utshebile uJesu Nakatha ngokubana ngokuJesu athi ndiyabulela bawo ukuba ezinto uzifihlile kwingqondo salomhlaba wazichilela apho ay my God sekonduka ngo verse number 8 amanzi nabantu noba kuyanetha bayobhabhathizwa ngoba kunyanzelekile amanzi xa kunetha akabantu ntona yayatshisa futhi xa uqhutha ngwanto ukuyabona ubhabhathizwa awuloyi noba uyakhithika ngoba funeka uzaliswe ngamandla verse number 8 sit down wena malindi suphetha usuphuthuka apho bengapha sit down khoma ngempama yonke lento izibhalo zithi unyukele ezulwini eqhuba abathinjwa hayibo yonke lento izibhalo zithi unyukele ezulwini eqhuba abathinjwa Njengoba esithi senishilungu sikuDavide lento ungayifumana pha kuDavide uncwadi zendumiso ile ndawo ithi uzange kophulwe nemilenze yakhe ngoba Davide bathethile ngaye uthi kayithetha uDavide uthi uthabathe intimbo kubathinjwa kuJesu ke lo bazalwane kulona ke ngoku nakungene engcwabeni njengoba engene engcwabeni nje faka engcwabeni njengoba bemfaka engcwabeni emhlabeni wafika wawujonga izinto zonke zabakho ngayo kusesenyanga izinto zathi sezibe khona zabakho ngayo ngoba kwakukade kusenyanyeni njengoba kwakade kusenyanyeni wathi nina amanzi bhekane ngapha ungalali majola kudala ukhona uzubona wathi nina amanzi bhekani ngapha nangapha ndi apha wathi wena kule ndawo ubuhlela amanzi velisa umhlaba wathi kulo mhlaba velisa ingca ngeke safakwe engcwabeni uthi mhlaba vula indlela ndihambe mhlaba ndiyahamba ngoku nami lenze yaphuleyo ndiyahamba ngibheka sathi emhlabeni baphayo Abraham baphayo Bishop baphayo Noah bapaya abantu abangasange bafuna ukuguquka ngexesha kanogumbe bapaya nabo kabathinjwa ndiyehla ndiyokhulula bona ngoba ndingumkhololi ndiyokhulula bona Bible yamazalwane ethu Jesu senenceba usamane kusimezitete njena kungenxa yothando lwakhe usaphitsema uthi Jesu mangawasinganokholo elikwimangaliso njengangwaku esizalisebenzisa amakholo thina kwakwethu siyakwazi lapha siyongena Australia siyongena England siyongena naseNamibia siyongena Hallelujah wehla usukhonzathi Paulus uthi wehla lawo wafika engcwabeni wehla waya mathunzi nomhlaba phansi bahleli tamkhulu wakho wabhubhe ngakholo khokho wakho wabhubhe ngakholo usahleli kwanyula wena efemelini yakho uba uyobalanda uthi tatomkhulu phumani ayondawo yokuhlala lena iyanuka le ndawo anahlala nempethu nawugqibela ndifundise kangaka ndiyavuma kangenifunde nina futhi kangenimamkela uYesu but nam ngenzelwe inceba ndizokhupha nina phumani into eyayisenziwa nguJesu ngoba iBhayibhile ithi wehla ekuhleni kwakhe wathabatha intimbo kubathinjwa wabathatha wabanyusa babheka ngasenxa
izinto ngoba apho kufike yena tshintsha izinto wayatshintsha izinto uJesu edala iparadise ngasenhla esusa leparadise isemhlabeni ngoba wayesazi into yokuba uzohla ayamaklina abakhuphe kusheka abantu ayizibhuji abantu abangamameliyo bahlale eHadesi ngoba basaseHadesi namhlanje uba ngaba ubhuti wakho wayesisibhuji engamameli ukuba ngabe engamameli kawuphinde uhambe iba nomonde uyokumceka uthi makabuyele kuJesu yabuyela ezulwini yabuyela ezulwini uJesu ulindile bazalwane sekhaya ezulwini ulindile ulindele umsebenzi usizowenza ngoba umsebenzi wakhe yena kukungenisa kwethu umsebenzi wakhe kukungenisa iproduction yethu esingenisayo imiphefumulo yabantu singenisa lo production ezulwini ayihoyanga lena uRamaphosa afuna into bangumandi okanye ngolesibili ube semsebenzini but uzulu wona lihoyela umphefumulo lo uzawukhulula wena kwabafileyo ngoba ubusuku okanye ngalentseni haleluya ngalentseni siyabakhulula siyabalanda baphupha bengamagqirha namhlanje insimbi mabasilahle kude kodwa ngoba basacingi nangensimbi bafuna umntwana obakhulula bafuna umntwana ongena naso isitshebo sivile sifuna nje sasikhangela kwamntu nabakowenu sebekhangela kwamntu ihlabathi lonke selikhangela kwamntu sikhona sithunyiwe phakama uyakhona phakama uyakhona wamthandazo wakho wabalanda bayafumaneka amandla aphetha kwakho asemlonyeni wakho amandla aphetha kwakho asemlonyeni wakho ilizwe lonakele naseHadesi lonakele siyabalanda naseHadesi abanye basale malwandle abanye basale malwandle baqiniwe emikhatheni baqiniwe esibhakabhakeni baqiniwe siyabalanda bantu bakaJehova bantu bakaNkulunkulu ihlabathi lonke phumani Hadesi ninamagqirha ninamakhwele ninabathwali ninamaprofethi